Sentru Formasaun Profisionál SEFOPE Tibar, Bazartete, Munisípiu Likisá, loke kompetisaun negósiu inovativu ba indústria karpinteira no haforsa indústria ho ideia inovativu. Kompetisaun negósiu inovativu ba indústria karpinteira no haforsa indústria ho ideia inovativu ne'e realiza iha Sentru Formasaun Tibar, sesta-feira, loron 12 fulan Maiu, tinan 2023. Vise-Ministru MTSI, Domingos Antunes Lopes hateten, objetivu husi kompetisaun ne'e la'ós atu buka manán de'it, maibé atu promove juventude sira-nia kapasidade. Joven sira tenke koopera hamutuk ho Sentru Formasaun Tibar atu liuhusi kompetisaun ne'ebé oitavu governu organiza bele hatene no komprende di'ak liután. Durante ne'e ita-boot sira iha. Ha'u hanoin objetivu ba ita halo kompetisaun ne'e klaru, la'ós atu buka manán ou tau sees tiha sira be lakon, lae. Ha'u hanoin objetivu mak ohin koordenadór ko'alia atu promove kualidade ita-boot sira-nia mobiliáriu. Iha fatin hanesan, manán-na'in primeiru lugár ba kompetisaun, Ermina da Costa, sente kontente tanba manán kompetisaun ne'e liuhusi prodús kadeira ho meza, meziña ba sala vizita. Nia mós husu ba maluk feto sira labele moe no baruk atu hatudu talentu servisu mane nian. Ha'u sai manán-na'in, ha'u-nia produtu maka kadeira ba sala vizita nian. Depois iha ne'e ha'u nu'udar feto mesak ida ne'ebé iha 19 nia leet. I ha'u kontente, kontente ba Ministériu MTSI nia programa. Ha'u-nia rekomendasaun ba ha'u-nia maluk feto sira, katak labele moe, nu'udar feto ida, labele moe ou labele ta'uk atu promove saida mak ita bele halo, hanesan servisu mane nian mós ita bele halo. Hanesan agora daudaun ha'u ami ne'e, ha'u hanesan karpintaria, karpintaria ida. Ha'u la moe atu aplika saida mak ha'u bele. Ha'u bele halo, ha'u bele lisa, pinta, halo mobiliáriu sai furak. Partisipante kompetisaun ne'e mai husi munisípiu sira kompostu husi Baucau, Bobonaro, Ermera, Lospalos no Viqueque. Manán-na'in primeiru lugár kompetisaun ne'e, Ermina da Costa, husi grupu empreza Sávio Graceful Furniture, segundu lugár, Jacinto Vicente Afonso, husi grupu empreza Wailiku Kaumuga, no terseiru lugár, Leonardo dos Santos, husi empreza Pumput. Reportajen Ana Rosário, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.